Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya bá beggún? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom así, mi onorár bái Abdul Hái. Aijja Rohingya koumor hálot ar Rohingyar activist ókkole Rohingyar babote lekér ar Rohingyar tholoiya affúa asé dé ítarar babote golot duniyaiye buzé fán héndilla kucíc gorí Rohingya ókkolore yó sáf goríbolla Mogor sáñti dedde inor babote hoiyúm. Hás gorí zibá néki Ashomu buli hoiyóre asé, NUG mare Rohingya koumolla zimmadari adai gorér buli hoileyó Rohingya koumore genocide gorónor hamor sáñti ódode tar torfóttun dedde yíanore dahá zar. Ar hítar zibá néki Arkan Express News asé, ibár torfóttun uggúa interview loiyé buli hoiyóre kemor mari Rohingya koum ókkolor hálotor babote héndilla interview loiyé buli hoi leikké, kintu interview loiyé dé no, targín te sai sitiyóre sual juab goré fán goríyóre leikké, kiyólla hoilé interview loiyé, hottú interview loiyé, hattú loiyé, hone loiyé, iín leikké. Uggúa interview kanun. Eha, íte foila sátor mare sual gorédde age híte leikké din hoiyé na. Bangladecór refugee kemor mare ARSA, ARA, RSO tará miliyóre Mog bagilla military dola gorér, manúic dola gorér hoódde íinore Mog bagiye condemn goijjé dé híinot héndilla kemor mare hálot ki ódde héen hoiyóre sual goijjé bar diba ódde tarár banaiya juab asé ibár mare hoódde ziín ARSA, ARA, RSO asé. Hítara ziín néki Rohingya koum asé, hítarar uore 6 bosór foijjonto guzori zargói dé tará noiya noiya manúic ókkol dola gorér, campaign gorér, ar tarár torfóttun beca beci crime ókkol goijjé, beca diya ARSA ziín asé ítarattún supporter bicí de hísafe 90% foijjonto kemor mare crime goijjé dé híin ARSAye goijjé dé, ARA hoóde híba ARSAttú niyoliyóre banaiyé dé uggúa team. Ar 2018 mare ARSAr torfóttun ziín néki niyoli giyé gói héttun ARA re banai Nobi Husene usong gorér ar ARA hoóde híbare duwá affúa loi banaiyé ARO, ARA. ARO hoóde Arakan Rohingya Organization, híba political, ar ARA asé dé híba military organization, ar zibá néki ARO asé híbare Enayetullah Merullar zibá néki asé híbare uggúa hísafe zimmadari gorér, zibá néki ARA asé híbare Nobi Husene usong gorér, ar ziín néki ARSAr hálot ókkol asé, 2022 lótiyóre ARSAre Bangladecór hókumote sáf gorónor baade RSOye matá tuliyóre aiccé buli hoi héndilla leikké. Aró íte hoódde sóiyi mutabek hoódde óite gilé ARSAye, ARAye 2016, 2017 lóti cúru goríyóre Bormar héçakottú lóti, Bormar héçake zaga loiyóre ziín néki tablet besa kina ókkol asé, iínoré beca beci cúru gorér. Ar ziín néki manúic ókkol noiya noiya golai bolla héndilla siyong ókkol gorér buli hoiyóre hoiyé 2022 ottú lótiyóre. Héndilla ARSA ziín asé ítara Bútidhongor mare hás goríyóre zaga loi táikke. Ar RSO hoóde híba bicí deri foijjonto Bangladecór bordaror hañsar mare 300 foijjonto fous loiyóre boniyóre táikke. Ar RSO dá ARA ARSA ziín asé ítara tiní fathi Rohingya koumolla buliyóre héndilla azadilla larái gorédde héndilla fous buli hoi honíkka Rohingya ókkole kobul nógoré. Ar tará tinúa miliyóre cúde 1000 foijjonto fous tákibo. Ar tiní fathiye héndilla beca beci Rohingya ókkolore zulum ottasari ókkol gorér. Ar ítara Rohingyar hókolla nogorédde yían Bormar pablik yó zane, Mog yó zane, ar tholoiye gorédde ítara beggíline zane buli hoiyóre leikké. Ehá ziín néki manúic ókkol dola gorér híin, e fathi ítara héndilla 6 bosór foijjonto gorér, ar hítara gorédde héttun 12 bosór lótiyóre 17 bosór ze fuain ódda héndilla goríyóre tarár torfóttun bola zuri golaiyóre héndilla ziín néki marketor mare zar, duanot boiccé, 50 zar, héttu héttu dóriyo dóriyóre lizar goi. Ar ziín niki honó 10 zon foijjonto héndilla manúic loi giyé goi, ítarare eri diya foribó de óile kessú 10 zon foijjonto 20 lak tiañ Bangla tiañ diyoré wafes aiccé de héndilla yó asé. Ar héçe bútore ze niki kemor mazi ókkol, baade iskulor mastor ókkol, ar murobbi ókkol, ze niki IDP kem ókkolor mazé asé, ítarare RSO ye héndilla manúic ókkol dola goríbolla dómki yó diyé buli hoiyé. Eha, yián juab foila lombor. Dusra lombor, ARSA ARU zibá niki RSO asé, ítara dormiyanir mazé hone kemor mazé dola gorédde en goiyóre sual goijjé bar. Íte hoódde 6 bosór foijjonto óiye de ítara manúic ókkol dola goré, kintu ehónor thaimor mazé 5-6 din óiye de RSO ye bola zuri manúic ókkol dola gorér buli hoiyóre hoiyé. Arekkán sual goijjé de, ze niki endilla dola gorédde híinore hoóñttu lotiyóre, hon torika loiyóre, ar hozon dola goijjé en goiyóre sual goijjé bar, ítara bola zuri manúic ókkol beca beci dóri loi giyé goi, rastattú bare, duanottú bare, endilla dóri loi giyé, eçe gura fuain ókkol, ze niki kemor mazé nojuwan ókkol asé, ítara endilla gór sariyóre kemottún baár mikká sara lor, endilla boóut dhilla goríyore gorér, ar ítara ze niki manúic ókkol bola zuri lor, hítara Mog bagilla yó no, ar military lla yó no, ze niki ARSA ARU ze niki asé, ítarar loiyóre mukabela goríbolla, RSO r héçe manúic bec goríbolla, RSO ye manúic kemor mazé dola gorédde, héen hoiyóre ítara tini fathi sur ókkol buli hoiyóre héndilla hoiyé. Baade arekkán sual goijjé de, ehón kemor hálot hondilla, héen hoiyóre sual goijjé bar, ze niki kem 5, 17, 1, 6, 7 asé, iínor mazé, ze niki Bangladecor fulic ókkol ar kemor zein lidar ókkol asé, ítara dhoóñr dhoóñr maik loiyóre abas dedde, endilla tuáñrare bola zuri manúic ókkol dóredde óite gile, endilla tuáñrare nodóribo, ar honókkán endilla dóribolla aiccé de ítarar honókkán malumat tákedde óite gile, tuáñra fulicor héçe endilla hóbor zanaiyó buli hoiyóre, endilla Bangladecor hókumotor zimmadar ókkole gorér buli hoiyóre juab diyé. Arekkán ARSA, RSO, ARU ze niki asé, hítara Rohingya koum hísabe tuñí hondilla buzó ítarar babote, héen hoiyé mottor íte juab dedde, ARSA, ARU, RSO zein asé, hítara tini fathi hodún sur ókkol ar tablet besa kina gorédde héndilla 1000 foijjonto manúic, ar hítarare Rohingya pablike honikka saport nogoré, cúde bana tarar ze niki femili ókkol asé, hítara saport gorédde, ar ze niki refugee kemor mazé asé, hítara yó honikka saport nogoré buli hoiyóre yó héndilla ítarar torfottún juab diyé. Baade arekkán sual goijjé de, ze niki Rohingya ókkolor hálot Arkanor mazé asé, héçe bútore Mog bagir babote ki bafo, ar ehón Rohingyar hálot hondilla, Mog bagi hoddúrot giyé, héen hoiyóre sual goijjé mottor íte hoódde, ze niki military council asé, ítarare Rohingya koumiye honókkán hókumot buli hoite mek goijjé de nái, ar genocide goijjé de híyanolla buli yóre duniyai yó zane de Rohingya koume military hélaf genocide or bisar diyé, genocide thaiya ken ókkol, híyanolla buli yóre genocide or zimmadar ze niki asé híine, híinore Mog bagiye saf gorédde, ar thaime thaime ekkán baade ekkán ekkán gáñthi hári loi féledde, endilla beggín dekér, híyanolla buli yóre Arkanor mazé ze niki Rohingya koum asé ar oinno koum Hindu, Marma, zedún niki koum asé, ítararó hókor babote báfi zaibo buli añí acá gorír buli hoi, héndilla Mog bagire dorhás goijjé de yíanoré dahá. Zibá niki NUG r aiccómu asé, íte honikka interview loiyé de no, íte nize bazi lekí, taré te sual gorí te juab diyé de yíanoré lekí, kintu héçe udún íte eén hotá lekí de, ek lombor mazé zimmadari óilde te NUG mazé Rohingya representative hísafe goillé de híyanolla tar zimmadari óilde zendilla Bormar mazé oinno koum ókkole, oinno ethnic zedún niki asé, ítara nizor PDF banaiyé, héndilla tattú yó Rohingya koumor PDF banaiyóre héndilla Arkanot golai diya foittó, kintu híte híyan nakamiyab óiye. Nakamiyab ónor zoriya tar hosúri ganoré fura Ruáingar matár uore tulí diyoré íte basi zaibóilla kucíc gorér. Ar ziyán asé híyan loiyoré zeddúr fare héddúr loiyoré Arkanor mare ar kemor mare Ruáinga koumor azadilla mehénnot goríbolla kucíc gorédde, ítarar bodnam goríyoré, Mog bagir taarif gorí, Mog bagir loi gom kuwalai, Mog bagittún beton háibolla kucíc gorór. Ar NUG mar tarset deri foijjonto thife fán, e kucíc cánor mare asé dé yiánoré dahá za. Kiyólla hoilé hítare añára Ruáingar babote sual goillé híte Ruáingar babote juab dibolla thaim no fa, kintu edún propaganda goríbolla buliyóre íte thaim far horé. Aró héndilla duniyar nomainda ókkole tar loi dol óiyore Ruáingar Arkanor babote hóbor ókkol malumat goillé híte Mog bagiye bicí cúndor gorí Ruáinga ókkolore hefazot gorér, Mog bagiye military, cúdu military ó gorédde, Mog bagiye kessú no gorér, Mog bagiye azadilla kucíc gorédde, yíanor mare Mog bagire tuáñra support goró, eén hoiyóre Mog bagir lobby gorédde, yíanor yó dahá za. Kintu híte Ruáinga koumolla ekkánodda aijjó abas tuillé dé dahá no za, tattún duniyaiye sual goillé ikká uikká gúrai diyóre honó dhilla inottún basi zagói, kintu Ruáinga koumottún gorá foribó dé ki yíanoré súmpi aiccé aijjó te nize loi no fare, ar zonoré buzáiti muckil ói zargói dé yíanoré dahá zar, yíanolla ite eggúa Ruáingar beiman, Ruáinga koumor uggúa ducmon, ar Ruáinga koum beggíline ítare baikot gorónnan beca beci zoruri. Añccumu hoiyóre NUG mare dui lombor Human Rights ONG zibá asé hítare. Ehán Moge zendilla hoór, héndilla etodin Ruáinga koumoré kemor mare zulum gorédde inor babote sual juab gorí no fare. Ehón ókkoda Mog bagiye statement niyalai, ARSA, ARO, baade ARSU iíne miliyóre Mog bagilla manúic dola gorér buli hoi, duha diyóre gorédde inore añára condemn gorí hoiyé dé hotá yíanor kiyá sualor juab di faijjé, yíano onorattún buzónnan beca beci zoruri. Ehá híte hoónor baade Mog bagi Thuemiya Naing zibá niki asé, ite Twitter or mare aijja ekkada post tuillé ziyánor mare hoódde, nizor faida tuwaiya ókkol, nizoré nize gom buzíyore koumolla faida gorór buli hoiyóre activism gorédde, ziín niki nizoré nize imandar buli hoi koumolla ziín niki kucíc gorór buli hoi duniyar muúntu gorór hoódde hín sarasor misá. Ziín niki Arkanor bútore nizor maa bóinaindor dháke tágiyore, nizor maa bóinaindor duk dorodore buzíyore, tarár héndilla modot ókkol gorédde, iín be asóli híru ókkol buli hoi, Mog bagir Thuemiya Naingottún leikké, ar leikké dé héçe nizottún Ruáinga ókkolor héndilla kessú fothú ókkol tuillé, ar héçe Mog bagiye taráre kessú duniyar support faibolla fothú tothú maijjé dé modot gorór hoiyóre, WFP ttún héndilla héndilla modot goijjé dé inore Mog bagir átot aá foittó, Mog bagiye híinore defán goríyore fothú maittó dé, íinore dahái, héndilla íte Ruáinga koumor sympathy hásil goríbolla kucíc gorér, kintu te ziín niki gorónor mare zulum gorér, iínore luwaibolla héndilla tarár uore pressure foijjé bar, héndilla kucíc uggúa gorér. Kintu sóiyi saádde gile Arkanor mare ziín niki nizor maa bóinaindore hefazot gorér, nizor jan kurban der, hás goríyore ziín fara fara Ruáingar youth ókkol asé, ítara be asóli Ruáingar híru ókkol, ar Ruáinga koume hítara ziín kurbani der, iínore honó ettór mare no foráibo. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.